Apocalipsis 18:4, ukarjamasti, Jesucristo Tatituxa akham sasaw art'anipxtam: Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Muy buenos días, hermanos, hermanas, amigos, taqi khitinakatix aka radio Tercer Éxodo ist'apxta, jumanakaruwa aka sábado willjta qhantatina arumt'anipxsma Jesucristona sutiparu mä kutimpi. Diosax jumanakaru bendispan jach'an jach'apa, jumanakan jilatama hermano Lino, may kutimpiwa utanakamkama purt'antan aka medio tuqi. Pasiri sábado, janiwa aka programax mistunkanti, kunalaykutixa maquinanakaw jan sumpach sarnaqkanti, uka motivota. Jani pasir sabadoxsa, ni domingo alwasa mistunktanti. Ukhamïpansti disculpa mayt'anipxsma, taqpacha radio isch'ukirinaka, jilanaka, kullakanaka, jumanakaru. Kunapachatixa aka maquinanakax jani sumpach sarnaqkixa, mawk'itax janiw kunjamas mistunïjamäxarakiti. Ukanwa motivoxa, ukatwa pasiri sabadox jani aka programampi jumanakampïktanti. Ukhamaxa, disculpt'apxitaya, janiwa nayana amtaxäkiti, jan ukasti maquinanakaw jan kust'awaykiti, pasiri sábado willjta qhantatinxa, ukatjamawa jan jumanakampïktanti. Ukhamaxa, entiendt'apxam, jilanaka, kullakanaka. Ukhamasti, mä kutimpi arumt'awaraktanwa, katuqt'atanwa, khaya Oruro markata. Ist'apxistu Oruro markana, walja jilanak kullakanaka, khitinakatix aymar parlasipxi jupanaka. Jupanakaru arumt'araktanx, Diosax jumanakaru bendispan. Ukhamarakiwa Cochabamba, Santa Cruz, uka departamentonakana, aymar parlt'asiri jilanak kullakanakax utjaraki, jupanakarusa arumt'awaraktanwa, Diosax bendispan sasina. Ukxaruxa ist'apxarakistuwa frontera Perú, kawkhatixa Pomata, jay uka lugarana ist'apxistu, Pueblo Libre, uka chiqanakan ist'istu, Diosan wawanakapax ukawjanx aymarat parlt'asirix utjarakiwa. Ukhamarakiwa Puno, Perú, Juliaca, Huancané, uka lugaranakanwa ist'apxarakistu, Diosax jumanakaruxa bendicirakpan jilanaka, kullakanaka. Arumt'anipxsmawa Jesucriston sutiparu. Ukhamarakiwa Brasil, Argentina, Chile, ukawjan utjaraki, Bolivia uraqita, ukawjaru, motivos de trabajo, viajt'irinakaxa, ukan qamirinakasa, jupanakax aymar laxra parlt'asiripxarakiwa, jupanakas ist'arakistuwa, jupanakaruwa arumt'araktanxa. Diosax ukhamax bendispan, jilanaka, kullakanaka. Ukhamasti aka programa qalltañataki, Dios Awkisatwa mayt'asiñäni, mä juk'a rato, jupaxa yanapt'istpanaya, jupax irpistpanaya aka programana, aka maquinanaksa, jupaki controlt'arakpan, ukhamata wali suma qhana, aka programaxa markaxa mistunxam, uka programaxa qhana mistañapataki, jumanakax qhana ist'apxañamataki. Diosat mayt'asiwayañän ukhamaxa. Dios Santo, aka alwatan yuspagart'sma jumaru. Juman graciam tuqi todavía mä kutimpis juman nayraqataman qhantatisipktha aka uraqxana. Munañamax lurasma kunjäm alaxpachana ukhamarakkapachana. Sapüru t'ant'amsti jichhürux churapxakitay. Ukhamaraki pampacht'apxita taqi juchanakaxa. Kunjamatix nanakaru juchancharinakarux pampacht'aptxa jay ukhamaraki. Alaxpachankiri Señor Jesucristo, khitinakatix ist'apxi aka programa, aka radio Tercer Éxodo uka tuqi, taqi ist'irinakaru bendist'am. Uka ist'irinakax kawkirich janchinakapan ust'ata, jumax qullt'awayamaya. Jupanakax Dios, a medida que aka arunakam ist'ani, katuqpan sanidad cuerponakapana. Ukhamaraki almapansa. Porque jumax qulltaw cuerpo, qullaraktaw alma. Chhuxrim tuqiw qullatäpxtxa. Ukham sasawa profeta Isaiasan libropanxa, capítulo 53 ukanx qillqt'ata. Jumawa usunakax apawayxta cruzaru, jikhanimxaru. Uka chhuxrinakam tuqiwa taqi usutanakaxa qullt'atäpxtxa. De repente janchin ust'atanaka, almans ust'atanaka alwatanx ist'apxaspa, Señor, jumax qullxatt'awayamaya. Jumax Padre Santo iyawsañ churarakim, porque taqi kunasa iyawsaw tuqiwa. Señor Jesucristo yanapt'itay ukhamaxa, aka alwatanxa qullan arunakam arst'aña, taqi wawanakamaru, taqi ist'irinakaru, jumax bendist'am alaxpachankir Awki. Nayarux yanapt'arakita, nayaxa mä instrumentjamaki uskt'astxa aka lugarana, jumawa ch'amam tuqi, ajayum tuqi, aka laksa usawayäta, taqi aka maquinanaksa, ukhamat aka arunakamax, aka glorioso evangelioxa arsutañapataki, taqi khitinakatix ist'apki jupanakataki. Más que todo, aymar laxrat parlt'asiri jilanaka kullakanakataki. Ukhamwa Señor mayt'asma, Jesucristo santo sutimaru ukhamäpan Señor. Amén. Dios Awkisax ukhamaxa bendispanaya. Diosan arunakapwa liyt'asiwarakiñäni. Niyawa jumanakampïxa walja programanaka parlt'astan. Ukhamäkipansti niyawa ñi amuyt'apxarakta, ist'apxarakta, kunalaykutix parlt'asisktanwa phichqa kuti, phichqa wisa, profeta Eliasax aka uraqxana uñstañapa, trabajopa phuqhañapataki, Diosan voluntadaparjama, Diosan arunakaparjama. Niyaw parlt'asxtanxa nayrïr Elías, ukax Elías Tesbita. Jichhaxa mantawaytanwa payïri Eliasaru. Khitins payïri Eliasaxa, ukasti Eliseo sutinirakïnwa. Niyaw pasirinakax liyt'astan, entonces ukhamax jichhaxa, kunanakasa payïri Eliasjamax Eliseo chachax luraraki, ukanakampiw mawk'a yapt'asiraksna, ukhamaxa Segunda de Reyes, capítulo 4, ukawjitwa thaqt'asiwañäni, ukawjitatwa liyt'asiwarakiñäni Diosan arunakapa aka alwatan. Akham sasaw saraki. Castellanona. Una mujer de las mujeres de los hijos de los profetas clamó a Eliseo diciendo: "Tu siervo, mi marido, es muerto. Y tú sabes que tu siervo era temeroso de Jehová. Y ha venido el acreedor para tomarse dos hijos míos por siervos". Eliseo le dijo: "¿Qué te haré? ¿Qué te haré yo? Declárame, ¿qué tienes en casa?". Y ella dijo: "Tu sierva ninguna cosa tiene en casa, sino una botija de aceite". Y él le dijo: "Ve y pide para ti vasos prestados de todos tus vecinos, vasos vacíos, no pocos. Entra luego y cierra la puerta tras ti y tras tus hijos, y echa en todos los vasos, y en estando uno lleno, ponlo aparte. Y partióse la mujer de él, y cerró la puerta tras sí y tras sus hijos, y ellos le llegaban los vasos, y ella echaba del aceite. Verso 6. Y como los vasos fueron llenos, dijo a un hijo suyo: "Traedme aún otro vaso". Y él dijo: "No hay más vasos". Entonces cesó el aceite. Verso 7, lït'askakiñän juk'ampi. Y vino ella y luego contóle al varón de Dios, el cual dijo: "Ve y vende el aceite y paga a tus acreedores, y tú y tus hijos vivid de lo que quedare". Dios bendispan aka qullan arunakaru. Kunja sumas, kunja musq'as Diosan arunakapax, munata radio isch'ukirinak. Janiw aka Diosan arupjamax utjkiti, ni khitinsa. Jaqinx utjaspaw arunakax, mä pastorans, mä sacerdotens ukaxa, janipuniw ukakamäkiti. Diosan arupaxa wali yaqha especial, wali q'uma, wali qullana, wali musq'apuniw. Diosaxa bendispanay aka qullana lït'ata arunakaparu. Jumax Biblianitaw seguramente anutt'astaw aka qillqatanaka, jumax utamana lït'askataw mayampis, mayampis. Ukhamaxa Diosax bendispan aka qullan arunakaru, juk'ampiw jichhaxa parlt'asiwayañän jumanakampi, payiri Eliasat. Payiri Eliasaxa Eliseo sutinipï. Ukhamax uka payiri Eliasapï taqi aka milagronaka Diosan munañap tuqi luraskarakïnxa. Ukhamasti, Dios bendispan, jichhax mä q'uchumpiw munaraktan Diosaru yupaycht'awayaña. Mä q'uchu, mä yupaychäwi, porque ukax importanterakiwa, kunalaykutix Diosax q'uchunak taypinwa jakasiraki. Alaxpachanxa angelanakaw q'uchupxi. Y aka uraqinsti wawanakapaw q'uchuñasarakix, porque aka uraqinx jamach'inakas q'uchupxiw. Phaxsis yupaychiw, warawaras yupaychiw, intis yupaychiw, qutanakas yupaychapxiw. Jaqiki urasax armastan. Pero jichhax q'ucht'awayañäni ukhamaxa, aka jilata Salinas jupachika Diosaru. Dios bendispan. Ukhamaxa, jilatanaka. Querido amigo y hermano, agradecerles de corazón por la adquisición de este material, esperando que sea de riquísima bendición para usted y su familia. Su palabra nos dice que Juan vio una novia, una novia que estaba aparejada por el Señor, por la palabra que es Dios mismo, el esposo que está vestido de honor. Y aquella novia que Juan vio con sus propios ojos era un pueblo escogido por Dios, sujeto a la palabra, y todos ellos estaban vestidos de lino fino. Y Juan dijo: "En ese número me encuentro yo". Juan vio la novia aparejada, aparejada por el Señor. Vestían todo de lino fino, y en ese número predestinado me encuentro yo, y en ese número predestinado me encuentro yo. Y en ese número predestinado, predestinado me encuentro yo. Hermano mío, despiértate tú que duermes y levántate de los muertos y te alumbrará Cristo. Y seamos una novia, esposa perfecta, un pueblo aparejado por el mismo Señor Jesucristo. Quiero decirte que yo también me encuentro en ese número de predestinados, porque soy un águila de Dios. No soy de este mundo, soy de la eternidad. Juan vio la novia aparejada, aparejada por el Señor. Vestían todo de lino fino, y en ese número predestinado me encuentro yo. Y en ese número predestinado, predestinado me encuentro yo. Juan vio la novia aparejada, aparejada por el Señor. Vestían todo de lino fino, y en ese número predestinado me encuentro yo. Y en ese número predestinado, predestinado me encuentro yo. Y en ese número predestinado, predestinado me encuentro yo, me encuentro yo, me encuentro yo. Gloria al Señor. Kunja k'uchisiñasa uka suma yupaychäwix. Apocalipsis libronkiw, ¿janicha? Juan apostoloxa uñjataynaw, Diosax uñacht'awätäna. Kunjamas Jesucriston noviapa, esposapax wakicht'asi, janq'u aysimpi ist'atkamaki. O jum nayax ukankañasapï, porque Diosax jutaskiwa jupana munata, novia, esposapa, munasitapa aptasxiri. Ukaruw Diosaxa aka payïri jutäwipanxa jutani. Jupax jutaskiwa mä lunthatjama. Juman jan amuyat uruwa jutani. Munat amigo, munat jila, munat kullaka. Ukatapï jumaxa wakicht'atañamaxa. Ukatapï jumaxa suyt'askañamaxa. Oración tuqi, Biblia liyt'asiskañama, iglesiar jumax asistiskañama, Diosan arunakap kawkhans khitirus yatiyaskañama, maski walt'añansa, jan walt'añansa, siempre Diosampi waythapita prepart'asiskaña. Uka tiemponktanwa. Ukatwa aka yupaychäwi q'uchux tratasi, ¿no? Kunja ukax kusiskayasa. Diosay bendispan ukhamaxa, sarantañäni nayraqataru. Ukhamax niyaw sistanxa, payïri Eliasaxa, Eliseo chachanwa. De repente, maynix primera vez ist'aspa aka alwatan. Jupax sarakispaw, kunjamatrak Eliseost payïri Elías japachasti sasa. Qillqatax akham siw, ukamp may kutimp liyt'akiñäni, aunque pasirinakaw akx liyt'xtan, pero wakisiw mä kutimpis liyt'aña. Segunda de Reyes, capítulo 2, versículos 15. Ukan siwa: Y viéndole los hijos de los profetas que estaban en Jericó, de la otra parte, dijeron: "El espíritu de Elías reposó sobre Eliseo". Y viniéronle a recibir y inclináronse a él hasta la tierra. Gloria al Señor. Ukaxaya, ve, qillqatax. Kunatsa Eliseoxa payïri Eliasäxix. Niyaxa Eliasax aptatäxchix ninaka arunak qhata, nicha. Pero akan liyt'astanpïki Eliasan ajayupaxa kutiqtaniwa, ukatsti samart'xiwa Eliseo chachxana. Jay ukatapï Eliseo chachaxa payïri Eliasäxix. Payïri kuti Eliasaxa yasta qallti wastatampi trabajopa uraqxana. Ya. Ojalá jumaxa amuyt'asma, entiendisma aka arunak. Aka arunakaxa imantatänpï. Pero jichhürux jakastanwa, kuntix aka Biblian imantatakäna, uka urunakan qhanstxixa, uka urunakan jakastanxa. Porque aka Biblianxa llawintatänwa. Sellantatän paqallq sellompi aka librox. Janiw ukax facilaki liyt'añjamäkänti ni entiendiñjamäkänsa. Pero jichhürux jakastanwa kunapachatix uka paqallqu sellonakax Apocalipsis 5, Apocalipsis 6 ukanx parlkixa, uka sellonakax yasta jichhaxa q'al wikharatäxiw. Ukathawa aka imantatanakaxa qhanankxi. Quizás nunca jan ist'irikchiyätat jumax. O tal vez khitinakatix aka mensajenktanxa, niyas ukanakaxa yatiraktanwa. Entonces, jichhax aka payïri Eliasapï, Eliasan ajayupampi wali nusparkayanaka lurix. Aka Eliseo jupasti Dios tuqit uskt'atarakïnwa. Porque taqi profetanakasa Diosan khithanitapawa. Primer Elías, segundo Elías, ukax Diosan khithanitawa. Parlt'asisktan jiwasaxa, aka programanxa, phisqa kuti Eliasax aka uraqxan uñstañapa. Bueno, niyaw akampix ni payaru purisktan kunjams pä wisan Eliasax uñstaski uraqxana. Eliseo chach tuqi. Y kunapachatixa Eliseox trabajawayänxa, Diosan obrapanxa, como payïri Eliasjamxa. Liyt'asiwaytan hace rato, ¿no? Capítulo 4, Segunda de Reyes ukanxa. Mä warmiwa ch'ullktawayatayna. Sisnawa ijma tukuwayatayna. Mä arun saraktanwa viuda, ¿no? Viuda tukuwayatayna. Seguramente aka warmin esposopaxa inas mä pastorachïna. Tal vez mä evangelista, mä principal chachänwa. Ukhampa entientan aka qillqatanak liyt'asax. Y aka warmina esposoparusti Diosaw rikuxatayna janchi jakañata. Jisa, aka janchin jakañasax aka uraqinxa mayt'atakirakïtanwa. Aka janchinxa janiw khitis wiñajakirïktanti. Hermanos, aka janchirux Diosaxa mayt'iwa, yaqhipanakarux pä urukis mayt'arakiwa. Yaqhipanakarux mä urukis ya. Jichha alwataw yuri, yasta jayp'uruxa Diosax apasxakirakiwa. Yaqhipanakarux pä uruki mayt'araki. Nasiwayi yasta, mä uru, pä uru yasta. Partiwayxakirakiwa. Yaqhipanakarux mayt'arakiwa, 10 marsa. Yaqhipanakaruxa quizás 30. Yaqhipanakaruxa 50 churarakixa. Yaqhipanakaruxa 60. Yaqhipanakaruxa 70. ¿Ve? Ukax Diosan munañapawa. Diosan munañapawa. Ukatapï Job, capítulo 14, ukan qillqt'atax. Warmi tuqi yurir jaqixa, juk'a urunakaniki, y ukatsti wali llakinakampi phuqhantataraki. Jakañapasti mä panqarjam wañchuriki. Jay ukham sasaw si Job 14 ukan qillqatax. Diosawa mä término uskt'i kawkhakamañapas. Ukkhatx janiw paskaspati siwa. Juma liyt'asïtapï. Job 14, verso 1, ukat estudiawayatax, ukankaskiw. Warmi tuqi yuriri jaqixa juk'a urunakaniki, ukatsti wali llakinakampi phuqhantata aka uraqinxa. Jisa, munat jila, munat kullaka, munat amigo, ukhamakïtan aka uraqinxa. Taqi jutstanx warmi tuq yuriwaystanxa, ¿nicha? Entonces, taqinimpi aka janchi jakañasanx juk'a urunakak utjix, ukax Diosat depende. Y aka uraqin jakäsinsti aka janchinxa, wali llakinakan phuqhantataw jaktanxa. Inamaya jaqix saski, bueno, nax qullqinixa, autonixa, utanixa, ukhax k'uchikipunixa, sas, janiw, janiw ukhamäkiti. Janiw ukhamäkiti. Maski autoniskams, qullqiniskams, utaniskams, taqi yänakaniskams, suma trabajiniskams, llakitakipuniw qamasïta aka uraqinxa. Porque Diosaw ukhamsi. Diosaw ukhamsi. Además, aka uraqixa maldicitawa qalltatpach. Jumax liyt'atawa Génesis capítulo 3. Ukan Diosax six. Kunapachatix Adanar six, Adán, jumar munastxa, maldiciwayaw aka uraqiru. Y aka uraqitsti ch'aphinakaw jilartanix. ¿Kun significa uka ch'aphinakax? Diosax janiw mä ch'aphs lurawaykiti. Janiw qalltan ch'aphix utjkänti paraisonxa. Porque ch'aphixa junt'iwa mä jaqirux. Junt'äsinsti usucht'iwa. Diosax janiw kawkïri ch'aphs uskiti. Maldicionat aksaruw ch'aphinakax utji. Anu ch'aphichi, kanlla ch'aphichi, iru ch'aphichi, phuskall ch'aphichi, qhillallachi, no sé, sutin sutini ch'aphinakax utjixa. ¿Ve? Ukax maldicitat aksaru. Naturalmente uka ch'aphinakax chhuqhunti yasta, warariyiw jaqirux, ust'ayiw, jinq'istatayiw urasax. Molestiw cuerpopar uka ch'aphinakax janchir mant chhuqhunti ukkhax. ¿Ve? Ukat urasax gancho kattan, aguja kattan, yasta ukampi p'itasktan hasta apsuñkam. ¿Ve? Ukhamarakiw jichhaxa uka ch'aphinakaxa ajay tuqin entiendiñäni. Uka ch'aphinakax existiwa familia taypinsa. Trabajomans uka ch'aphix yasta jumar chhuqt'añataki. Kawkhantix jakasktax ukax vecinonakam taypinsa utjapuni uka ch'aphix, jisk'a, jach'a, yasta chhuquntasktam, ust'ayasktam jumarux. ¿Ve? Familia taypinsa utjarakiwa. Ch'aphin phuqhantatawa, ch'aphi patan jaktan, porque ukhamsiw Diosax. Jay ukatapï, ninkhar sitanipsnaxa Job 14nx sixa, warmi tuq yuririxa juk'a urunakani, ukatsti wali llakinakampi phuqhantata. ¿Ve? Ukaw Diosan arunakapax, ukat aka janchinxa janiw utjkiti wiñay jakañaxa. Aka janchix laq'awa, ukat laq'aruw kut'xanapa. Jay ukathaw aka capítulo 4, Segunda de Reyes, ukan liyt'astanxa aka warmix sapktawätana, porque esposoparux Diosaw rikuxxatana, ukkhakamakiw Diosax permitpachäna, pero jichhax warmiw sapktawayäna. Jupax ijma, viuda tukuwayäna. Pä yuqall wawampi ukham. Ukxaruxa manuni todavía, manuni. Kunja llakiskayas manunïñaxa. Munat amigo, munat jila, munat kullaka. Manunakaxa llakisiñwa apani. Jumax liyt'asma Romanos capítulo 13, ukanx Diosax siw arupanxa. A ver, inach ukawjita liyt'awaraksna Santa Bibliana, aka alwatanx jumanakampi parlt'askasa. Libro de Romanos, ukkhitan ukax jikxatasi, capítulo 13 ukankiw. Capítulo 13, 13, uka jaljana, akham siwa, verso 8. No debáis a nadie nada. Diosax bendispa. No debáis a nadie nada, sino amaros unos a otros, porque el que ama al prójimo cumplió la ley. Diosax bendispa. Juk'amp alayaxanxa, verso 7nx siwa: pagad a todos lo que debéis, al que tributo, tributo, al que pecho, pecho, al que temor, temor, al que honra, honra. Gloria al Señor. Ve, akawjan Diosax siwa, janiw khitirus manuyätati, siw, ¿no? Uka janiw sañ munkiti, jumax janiw mayt'asïtati, ¿no? Mayt'asiñax walikiskiwa. Pero mayt'asisaxa phuqhañawa. Ukaw importantex, phuqhañawa. Taqi mayt'asiñax yattanxa, ¿ya? Yaqhipanakaxa mayt'asipxipï. Ukat janiw phuqhapxiti, ukanki juchax. Ukanki juchax, hermano. ¿Sí? Janiw phuqhapxiti, phaxsinakaw pasx, maranakaw pasx, yast, pä mar, kimsa mar. Walja manupataka. Ve, ukax creyenterakiw urasaxa, ¿no? Biblianiw, iglesiar asistirakiw. Pero manupsti armt'asiwayxiw, kunja llakiskayas. Pero Diosan arupax siwa, manunakxa phuqt'asxätawa, janiw khitirus manuyätati. Hermanos, aka Segunda de Reyes, capítulo 4 ukanxa, aka ijma, aka sapktat warmixa, ukham esposopax, seguramente esposopampi mayt'aspachän, inas bancot mayt'aschi. Qullqisitu, negociotaki. Tal vez uta lurañataki, o algo, animalanak alañataki. Ukhamaru esposopax jiwawayxäna. Partiwayxi. Ukat jichhaxa, jiwasax yattan, ¿no? Kunapachatix jan phuqhixa, yast bancox ratuki qillqantxixa. Uta punkurusa, uta pirqarusa, yasta. Manupataka, sas, ¿no? Qillqantxixa. Aka jaqix, aka utax manupatakawa, sas, ¿no? Entonces, ukhamawa. Aka warmin ukaruxa, khitirutix manükän ukat sakiñäni, bancot japacha ukat yast, bancot jutantapxän ukatsti, ya, pajita, sas, ¿no? Como jupax sapktatänx, viudänx, janiw kunjamats pagañ puyrxänti. Ukat jichhaxa, aka khitirutix manüki uka banco sañäni ukatxa, pä yuqallawapa irpasiñ munxäna. Ukhamax, jan qullqimax utjchix, entonces aka pä yuqallawam irpasxa. Ukanakaw trabajini, ukanakaw yast ikin chant'akuni, manq'as phayani, uts pisthapini, por lo menos ukampis phuqchitätaxay sasa. Ukathawa aka warmix, aka viuda warmix, wali jachäna, wali Diosar mayt'asïna, kamacht'akis kunaks lurt'äxa sasa. Jichhax jayu kurunakanpï, payïri Eliasax uraqxankaskänxa. Eliseo sutini. Ukax Diosan profetapänwa. Diosaw uka profetankaskäna. Y aka warmix yatïnwa que ukax Diosan jaqipätapa. Ukatsti jupax wali respetompiwa. Aka payïri Elías, Eliseo, ukar jak'acht'asi, ukatsti siwa Diosan jaqipa. Jumax yattawa, esposoxaxa Diosar arkirïnwa. Quizás mä pastorächin, ukat jupax sänwa, mä pastoränwa. Tal vez mä diaconochin, ukat jupax sänwa, mä diacononwa. Akan siwa, Diosan arupax ukhama. Eliseorusti achikt'asiwa, manunïtwa, jichhax nayar mayt'irix pä yuqallawax apasiñ munxi, porque janiw utjkituti qullqi. Janiw kunjamats phuqhañ puwirkti. Kamacht'as, yanapt'itaya, sasaw mayt'asïna. Ukat aka profetaxa, aka payïr Eliasax aka warmirux sän: Kunas utjktam utaman, awisita, siwa. Aka warmixa janiw k'ariskpachänti. Jupax siwa, utaxan janiw kunas aski valoranix utjkiti. Solamente mä jisk'a botija, kunarutix aceite uskusirït, ukakiw mä juk'a aceitit utji ukanxa. Ukakiw utji. Wali pist'añanktwa. Viudjtasinx wali pist'añanktwa. Pä yuqallawanirakït. Ukatwa Eliseox profetkankañapanx säna. Ukhamaxa, maythapisim walja wasunaka, ch'usa wasunak waythapisim, maythapisim vecinonakamata. Ya, vecinonakamat mayt'asim ch'usa wasunak, waljañapaw. Inas patakächi, pä patakächi, aka ijma viuda warmixa maythapisin profetan aruparjama. Wasunak, ch'usa wasunak. Ukatsti sarakïnwa, uka juk'a aceitem utjkixa, uka aceitew uta manqhamar mantam llawintasit wawanakamampi, uka ch'usa wasunakampi, ukat uka juk'a aceitex utjktamxa, ukaw yast mayat mayata, mayata, sapa vasor wararata. Ya, uka juk'asiti. 100-chini, 200-chini, tal vez 300 vasonakächini, jumax yasta wararaskakitaw uka juk'asiti. Aka warmix chiqa janiw skanti profetarux. Pero juk'itakichixay aceitex sas, janiw, janiw ukskanti. Jupax iyawsänwa. Kunapachatix mä profetax arsuxa, Diosas arskaspa uka lantiw. Y aka warmix creyentenwa, ukat jupax aceptänwa. Iyawsañampi. Gloria al Señor. Sitix jan jupax creyentekisapan, tal vez discutchisapan, ¿no? Pero juk'itakichix aceitex ukat nax 100, 200, 300 vasonak maythapisi, uka juk'asititus kunjamarak alcanzanist, sasapanwa. Pero aka viuda warmix janiw ukskanti, jupax creyen, aceptan, porque mä profetaw arsuskän. Ukat jiwasax respetañaw, kunapachatix mä profetax arsuxa, Diosaw arsuski lakapata. Gloria al Señor. Entonces, ukhamaw ichaxa aka warmixa sakiñän, inas 300 vasonak maythapischi. Ukat uka juk'a aceitxa, utaman qhiparu llawintasisina, wawanakapan yanapt'ata, yasta, mä vasor phuqarana, yasta, 10 vasoxchina, yasta, 50 vasona, yasta, 100 vasoxana, yasta, 150-nixchi, inas 200-xchi, yasta, 250 vasonaka sigui, yasta, phuqaraskakinwa, inas campoxan kawkhar uskuñas utjchinti, yasta, jupax phuqantaskakin, hasta que wawanakapax sxän, mamá, janiw utjit juk'amp vasonakax. Ukkharu uka juk'a aceitex t'aqt'xarakïna. Ukat seguramente aka viuda warmix wal nusparpachäna. Kunarak akasti. Inas yuqall wawanakapax ukham nuspararakchïna. De repente jupanakaxchïna, gloria a Dios, mä milagrorakisa. Jisa, mä milagronwa. Entonces, aka viuda warmix utat mistsusinxa yasta. Profetan ukaru sari wastata, ukatsti siwa aka warmix. Diosan arup taypin ukham liyt'atanxa. Capítulo 4, Segunda de Reyes, verso 1, ukat nayraqatar jumax liyt'askakita, ninkhara liyt'awaytan. Entonces, ichax aka warmix siwa, Diosan jaqipa kuntix jiskistax uk lurtwa, ichax vasonakax q'al aceite phuqaxiwa. Taqi vasonakapuni phuqartxi. Janiw juk'amp vasonakax utjxiti. Jay ukxaru ichax Diosan profetapax six. Waliki warmi, jichhaxa uka aceite qawqha vasonaktix phuqarktax, uka jichhax aljarxam, ¿sí o no? Aljarxam. Ukampi jumax qullqisit apthapisit, ukat ichax uka qullqimpiwa jumaxa pagawayxät uka manuma. Gloria a Dios. Uka manum pagawayxäta, ukat jilt'irimpisti jumampi, pä wawamampiw jakasipxarakïta. Uka gastumpi. Kunja musparkayas ukax. Munat jila, munat kullaka. Ve, payïri Eliasaxa uka milagro luraskänxa. Diosana ch'amapampi. Diosana voluntadapampi. Profet kankañapana. Ukhamatwa aka viuda ijma warmix yanapt'atäna, porque viudaxa siemprepuniw Dios tuqit arxatata. Uka Salmos libron six Diosaxa, nayätwa wajchan awkipaxa, nayätwa viudanakaru arxatirix, siw Diosaxa. Entonces, Diosaxa profetap tuqipï yanapt'askänxa, aka viuda warmiruxa manupa phuqhañataki. Oh, munat jila, munat kullaka. Kunja jach'as Diosan ch'amapax, kunja nusparkayas. Profetax sänwa ch'usa vasonak. Ukaru jumax phuqantät uka juk'a aceite. Ahora, aceitex Biblianxa uñtasiwa qullan ajayur. Qullan ajayusti Diosawa. Uka Diosasti arurakiwa. Gloria al Señor. Uka vasusti maysatxa chuymasampi sasirakiwa. Jisa. Ojalay jumax aka alwatana, uka ch'usa vasunakar uñtata chuymamax listukispa. Aka aceite, aka Espíritu Santo, aka Diosan arupa katuqañamataki. Munat jila, munat kullaka. Sitix uka vasomax uka chuymamax phuqhantatäskaspa. Kunaymana jan walinakampi, pensamientonakampi. Janiw lugarax utjaspati aka yusan bendicionap katuqañamatakix. Ch'usakiñapawa. Ya. Ukaru jumax katuqäta aka yusan arunakapa, ukat jumax bendecitayäta. Aka viuda warmjama. Diosax yuspagaratäpanay. Ukhamax uka milagro luraskäna payïri Eliasaxa, Elías, Eliseo tuqi. Diosax bendispa. Bastante utji milagro luratanakapax payïri Eliasanxa, pero partes importantenakakiw liyt'awarakiñäni, jumanakaruxa sitanipxamay taqpacha, aka Segunda de Reyes jumanaka liyt'apxäta, si es posible, taqpach capitulonaka. Gloria a Dios. Jichhaxa ist'awañäni mä q'uchumpi, mä q'uchumpi ist'awañäni, porque q'uchuxa importantipuniwa Diosar yupayst'aña. Uka q'uchu tuqiwa kusist'araktana, y Diosarus kusist'ayaraktana, Diosas kusisiraki jiwasampi. Ukhamaxa, aka yupaychäwimpi ist'askakiñäni. Amén. Gloria a Dios. ¿Cómo no contarte que yo encontré un buen amigo? Su nombre es Jesús, que con tanto amor, estando perdido en pecado, me salvó. Y hoy me guarda, me da su consuelo en mi tristeza, me quita todo afán, y cuando estoy enfermo, alivia mi dolor. Él es fiel a su promesa y promete estar conmigo hasta el fin. Búscalo y lo encontrarás. Hallé un buen amigo llamado Salvador. Contaré lo que ha hecho él por mí. Hallándome perdido, indigno pecador, me salvó y ya me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda del Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Él consuela mi tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Mi Jesús jamás me falta ni me dejará. Él es mi fuerte y poderoso protector. Yo consagro mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentaciones, confío en Cristo que resistiré hasta la victoria final. Por eso elevo mi alabanza en gratitud a mi Dios amado. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mundo yo me aparto y de la vanidad para consagrar mi vida a mi Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiado en Cristo puedo resistir. La victoria me es segura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo viene por mí y por ti, que entre tanto nos prepara un lugar, una mansión de luz y paz. El día cuando llegue la hora en que tenga que irme lejos de ustedes, no lloren por mí. Gócense porque mi alma, mi espíritu, estará con los santos redimidos allá en la gloria, contemplando el rostro de mi Salvador. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá, y entre tanto me prepara un lugar. cosas Cristo ha hecho para mí. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Amén. Kunja kusiskañas uka q'uchux. Allí un buen amigo, mä suma amigo jikxata. Khitipachas uka amigoxa, alaxpacha akapacha lurt'iri Señor Jesucristo. Uka amigo jikxat nayaxa. Jumasti? Jikxatat uka amigo? Uka amigoxa janiw traicionarïkiti. Uka amigoxa janiw jaytarpayirïkiti. Uka suma amigoxa jiwas chikapunïskiwa. Jachañ urasansa, pist'añ urasansa, kusisiñ urasansa, yant'anak urasansa, uka amigox jiwas chikapuniwa. Jiwas chikaw jachi, jiwas chikawa llakt'asiraki, jiwas chikarakiw chuymacht'arakistu. Kunja kusiskayas uka suma amigo. Munat isch'ukiri, tal vez jumax jan jikxatkstati todavía uka amigoru. Janchi amigonakaxa mä ratukiw. Janchi amigonakaxa aparpayakiristamwa. Pero aka chiqpach amigosti, sutipax satawa Señor Jesucristo. Uka suma amigosti janipuniw jaytkätamti. Janitix jikxatkstaxa, thaqtam, jikxatxam. Jupax suyasktamwa. Jumax aceptam uka suma amigoru. Uka amigox janiw jaytarpaykätamti, juma chikapunïskaniw. Kunürkamay jakañasax utjchi aka uraqin ukkhakama. Partxañänixa uka amigo apasxistani wiñay jakañ markaru. Kunja ukax kusisiñasa. Mä suma amigo jikxata. Ukasti qhispiyiri Jesucristo. Aka suma amigopï aka viuda warmirus yanapt'arakix, uka jachañ urasapana, uka manu jan phuqhañ urasansa, aka suma amigo juparux yanapt'i mä profeta tuqi. Yuspagaratäpan Dios Awkisax. Ukhamax mä juk'itampi urax utjkipana, parlt'asisktanwa payiri Eliasat, payiri Eliasaxa Eliseo chachawa. Uka tuqiwa wali milagronak Diosax lurarakïna tiempopan uraq qhanxa. Jichhaxa, aka Segunda de Reyes capítulo 5, ukawjar sararaksnaw, ukawjanxa parlarakistuwa mä general, Bibliax siwa general Naamán. Ukax janiw cualquier personakänti. Mä chacha, jupaxa mä soldado, gradopaxa general. Bueno, jupax generalächixa, wali suma utanïpachawa, walja qullqisituni, porque uka militaranakax walpiniw gant'asirakix janchinxa. Jupanx utjpachänwa sirvirinakapas ukhamaraki. Pero jupax janchipana usuntatänwa. Kuna usunsa? Lepra usunwa. Uksik akanxa, Segunda de Reyes, capítulo 5, verso 1. A ver, ratuk castellano liyt'awayañäni. Ukat mä juk'a aymaran jaqukipt'araksna. Akham siwa: Naamán, general del ejército del rey de Siria, era gran varón delante de su señor y en alta estima, porque por medio de él había dado Jehová salvamiento a la Siria. Era este hombre valeroso en extremo, pero leproso. ¿Ve? Llakiskaya ukaxa. Aka generalaxa qullqinïpachänwa, suma utanichi, suma autonichi, suma yänakanichi, wali suma sueldonichi. Pero jupaxa lepra usumpi usuntatänwa. Lepra ususti mä ñanqha usunwa. Lepra usuxa juk'at juk'atxaw aka janchinakxa yasta wañarti, wañarti, ukatx mä quqatx wañarx llaqanakax willirtxixa, jay ukhamaw aka janchix yast willirtx jan juk'at juk'at hasta kich'akanakas uñjchini, ukham tukkhan aka usux. Wali phiru usunwa. Lepra. Jichhürunakan janiw ask ukax uñjañäxit, pero aka lepraxa uñtasirakïnwa jucharu. Ya. Lepra es tipo del pecado. ¿Ve? Jichhüruxa mayormente aka uraqpachanxa taqi jaqinakaw jan Cristor uñt'ki ukanakaxa lepra usun usuntatkamakiwa almapana, ajayupana. ¿Ya? Ujalumax kaptasma. Mä kutimp arst'a. Khitinakatix jan Diosar uñt'apki, Jesucriston sacrificiopa jan aceptapki, Criston wilapampi jan jariqasipki, uka personanakaxa almapanxa aka general Naamán uka chachjamawa lepra usumpi usuntata almapana, lepra usumpi usuntatawa ajayuna. Kunja llakiskayas ukax. Janit jumax ukhamäkta, munat amigo, munata radio isch'ukiri. Lepra usux representiw ukhamax jucharu. Y aka generalax ukhamawa yasta. Janchin jupax lepra usun usuntatänxa. Jupax mejor médiconakaw uk sarana, mejores hospitales, mejores clínicas. Generalachinxay ukax jupan qullqisitupax suficiente utjänxa. Mejores medicamentos lepra qullasiñataki. Pero janiwa utjkänti qullax aka leprataki. Maski mejor clínicaskpasa, mejor hospitalaskpasa, mejor doctoras katuskma, janiw qullax utjkänti. Lamentable. Ukhamarakiwa, munat amigo, munat jila. Sitix jumaxa almamanxa ukham lepra usumpi, juchampix usuntatäskstaxa, janiw ukatakix utjkit ni farmaciana, ni khiti doctorana, ni kawkhana, ni suero, ni inyección, ni pastilla, uka jucha q'umachatañamatakix. Janiw utjkiti. Janiw utjkiti. Ukhamawa aka general Naamán ukan lepra qullatañaptakix janiw utjkänti. Inamay jupax qullqinakastjana. Ukampisa mä uruwa, porque jupanx utjan mä empleada, mä trabajadora del hogar, ukax mä imill wawänwa. Uka imill wawawa Diosan arup predicänxa. Ya. Jumaxa hermana tawaqita, tal vez ist'sta aka alwatana. Jumax también kawkhantix trabajtax ukkhanx parlañamarakipi Cristota. Ya. Jumax liyt'atawa aka versículos 2 ukankaskiwa. Ukax mä Naamán jupan trabajiripan, manq'a phayirïchin, ikiñanak janxatirïchina, ukax trabajawayän ukan, ukasti mä creyente tawaqitänu ukawa juparux parlana. Más que todo esposaparu. Sänwa aka tawaqitax, patronax ukham usuntatarakisä. Walja qullqinarakis gastjixa. Janirakis qullax utjiti jupatakixa. Mä profeta utji Israelanxa. Eliseo satawa. Janit ukar visit'aspa. Yo creo que uka profeta tuqix Diosax jupar qullt'aspawa, sänwa. Ve, kunja ukax bendicionansa, Diosan arupax. O munat jila, munat kullaka. Jay ukhamawa, payiri Eliasaxa, Eliseo, jupächinxay payiri Eliasax, uka tuqix Diosaxa milagronak lurana, chax akax yaqha milagro uñjawañäni. Diosax bendispanaya, akawkamaw akharu jayt'awañäni, jutir programanwa juk'ampi awanst'askarakiñäni, aka payiri Eliasata, payiri Eliasaxa Eliseo sutinïtapa, jupa tuqi Diosax wali milagronaka luratapa uraqxanxa. Diosan markapar ch'usarst'atanakarusa, irpkatatapa, usuntatanakarusa, qullt'atapa, ukhamaraki manuninakarusa, manunakapsa pagt'ayatapa, ukaw trabajonakax lurawayänxa, aka payiri Eliasaxa. Dios bendispan, Akhitaru jayt'awayañäni, yuspagart'apxsnawa taqi ist'irinaka, khitinakatix ist'apxista diferente lugaranakana. Nanakaxa Diosarux arkasktanwa aka ciudad de La Paz, El Alto de La Paz, ukawjana, zona Villa Huayna Potosí, Tabernáculo del Señor Jesucristo. Regimiento 5 niya uka manqhawjitana, ukhankiwa tabernáculo. Ukhanawa Diosarux yupaychasktan. Diosax ukhamaxa bendispa taqi jumanakaru, jutiri programkama sasaw sanipxsma jumanakan jilatama, hermano Lino. Ukhamasti Diosampikiya, jutir programkama. Apocalipsis 18:4, ukarjamasti Jesucristo Tatituxa akham sasaw art'anipxtam: Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.